everyone. Today we'll be learning on the sounds of the letters in the alphabet. Okay, let's start. A. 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 Apple. B. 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 Ball. C. K. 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 Cat. D. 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 Dog. E. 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 Egg. F. Fish. G. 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 Goat. H. Hand. I. E. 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 Igloo. J. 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 Jacket. K. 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 Kite. L. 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 Lollipop. M. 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 Monkey. N. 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 Now. O. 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 Octopus. P. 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 Pocket. Q. Qu. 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 Queen. R. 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 Rat. S. Sun. T. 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 Tiger. U. A. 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 Umbrella. V. Van. W. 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 Whale. X. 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 Y. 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 Yo-yo. Z. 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 Zebra. Alright, let's learn again the sounds of the letters in the alphabet. A. B. K. D. E. G. E. J. K. L. M. N. A. P. Qu. R. T. A. V. W. X. Y. Z. Thank you for watching. Hope to see you soon. Bye-bye.